Tus nyuj no yog ib tug nyuj loj kawg nkaus thiab zoo nraug kawg kiag li na. Zoo nqaij kawg nkaus li thiab tus nyuj, kawg nkaus li na. Kub los kuj yog tias zoo kawg nkaus thiab xis tshaj plaws thiab na. Kub los ntev thiab kub zoo kawg kiag li. Nyuj no zoo nkauj kawg nkaus na. Kub sib phim kawg, tsis yoog li na, rub li tus tod los yeej tsis nkag li thiab ces rub kiag kom nrau, tsis nrau ces kav liam nrau. Tus tswv yog tus tuav txoj hlua ntawd na, tus tswv na. Nyuj no zoo nkauj kawg kiag li tus nyuj no. Dab tsi, hnub no tsis pom koj li na. Nyob tsev tuaj ntawd. Kub zoo kawg kiag li, zoo tus nyuj no ces yog kub los loj phim lub cev thiab na. Kub yeej loj thiab ntev kawg nkaus phim lub cev kawg kiag li. Nyuj no ces twg pom los nyiam nyiam tag nrho li na, tab sis mas tsis tau pom nrau li seb nws ho yuav nrau zoo li cas. Ib me pliag saum no kuv mam li los thaij qhov yuav coj los tso nrau no rau nej saib na. Tus ntawm no kuj yog tus nyuj dub dab thiab, kub los zoo thiab kub ntev kawg nkaus li, kuj yog ib tug nyuj loj kawg nkaus thiab. Tus nyuj no kuj loj thiab zoo nkauj tshaj, tab kub los phim lub cev kawg kiag li. Pob tw los kuj loj kawg nkaus thiab na, zoo nqaij tshaj plaws li tus no. Tus nyuj no nyob lub zos ntawm Phaj Ej ntawm no ne, ho nyob li tus tswv yog tus tuav txoj hlua tom no, tus tij laug tom no. Nyob li yog tus tij laug tom no nws kuj yog ib tug nyiam nyuj sib nraus kawg kiag li thiab na. Nws los kuj yog ib tug xib hwb qhia ntawv nyob rau zos Phaj Ej no thiab. Nyiam nyuj tshaj plaws li, tag qhia ntawv thiab tag nrho zaub nyuj rau nyuj noj tib si na. Ob tug los zoo nkauj thiab nyuj pheej kawg kiag li na. Ob tug kub los zoo tshaj plaws li na. Zoo nkauj tas zog li na nyuj. Yog nej leej twg nyiam no los tiv tauj los tau tib si na tus nyuj no na. Nyob rau lub zos Phaj Ej ntawm no na. Nqov zoo kawg kiag li. Lub suab nqov xwb ces yeej tso ces yeej nrau xwb li na. Nyob li tus nyuj ntawm no na. Kuj yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg kiag li thiab na. Kub kuj zoo kawg tshaj plaws li thiab. Tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj lub cev pluas tsawv thiab tab sis mas kuj yog nyuj zoo nkauj kawg kiag li na. Cev plaub zoo nkauj tshaj plaws li na. Yog tus nyuj cum kawg kiag li na. Zoo nkauj kawg kiag li tus nyuj. Yog ho nyuj zoo li tus no mas tso mas yeej nrau xwb xwb li na. Plaub los zoo nkauj kawg kiag li thiab. Thiab taub hau los kuj zoo tshaj plaws li na tus nyuj no. Nyuj no koj yuav los? Nyuam qhuav yuav? Koj yuav qhov twg los? Mus nrau los yom? Koj twb pom nrau thiab los tsis tau pom? Pom thiab yom? Koj yuav li cas? Yuav 14 yom? Nyuj no yuav 14 los lawm na, nyuam qhuav yuav los txog lub tshav no tshiab tshiab xwb. Qhuav cab los nag hmo xwb na, hnub no ces ib pliag saum no seb puas cab coj mus tso nrau li cas kuv mam ho thaij nws nrau li cas rau nej saib na. Nyuj no kuj yog ib tug nyuj zoo nkauj thiab cum tshaj plaws li. Ntsia li ces plaub ntawm tus nyuj no xwb ces yeej nrau xwb li na tus no na. No na yog tus yaj kiag li qhov nej pom ntawm no na. Tus no kuj yog ib tug nyuj loj thiab zoo nkauj thiab cum kawg kiag li na tus nyuj no na. Li tus nyuj ntawm no kuj yog ib tug nyuj zoo nraug kawg kiag li thiab nyob rau peb lub zos Phav Eej ntawm no na. No los kuj yog tias nrau kub tau zoo kawg kiag li thiab. Tus no tus nyuj cum tshaj plaws na, tso nrau tus twg ces yeej tsis kav daws hlua ntawm kua ntswm li na. Yeej kawg muab txoj hlua kom ntev ntev coj los khi ces tuav rawv qab hlua ncig lees khiav ncig lees tus nyuj xwb ntag na. Yog kuj yog ib tug nyuj zoo nkauj tshaj plaws thiab. Zoo nkauj tas zog li tus nyuj ntawd. Kuj yog ib tug nyuj uas nws kuj tsis loj loj, kuj tsis hom nyuj loj loj, kuj tsis hom nyuj me me thiab. Txaus, nyuj no nyob hauv tsev los yog? Tsev los. Nrau neeg los yog tias qus na, cas ho lub siab xyaum maj thiab yeej qus thiab. Zoo thiab na. Kub los kuj zoo tas zog thiab, tus nyuj dub na tus no. Kuv twb tias tus no tus nrad dawj kuv kub heev tiag. Tsis dawj tseem ua kub dawj xwb. Nyuj, tus nyuj zoo nkauj kawg nkaus thiab na, tab sis nws muaj ntsis qus xwb tus nyuj no. Nws tseem yog tus me nyuam nyuj nyuam qhuav loj xwb thiab. Tus me nyuam nyuj nyuam qhuav loj xwb thiab. Thiab nws kuj tseem tsis tau rog thiab na, tseem yog tus me nyuam nyuj tseem yuag yuag xwb thiab. Tab sis mas nws kuj yog tias nrau ceev kawg kiag li na. Nyuj no kuj yog ib tug me nyuam nyuj me me thiab, zoo nkauj tseem me, zoo nkauj kawg kiag li na. Nrab qaum los kuj zoo tshaj plaws thiab, kub los zoo kawg kiag li na. Zoo nraug tas tas nyuj no. Zoo nkauj kawg kiag na. Kub los zoo tshaj plaws nyuj. Nkauj tshaj plaws nyuj no. Nyuj qhov yuav tshiab thiab na. Nyuj no khav tas tas li. Yog tseem nto nyuj kiag kom nws caj dab ntub ntub pub txaus txaus thiab mas ntshe nrau ceev thiab nrau zoo saib. Koj yuav los thaum twg a? Peb hnub los? Kuj yog nyuj tshiab thiab yom? Nyuj tshiab thiab tus no. Koj yuav ib cas los a? Twb txog 17 los? Puas yuav kawg thiab mas zoo nraug tas zog li os nyuj no. Nyuj me aiv los nws lub cev lam me tab sis nws lub tswv yim tsis me os, nws tswv yim loj tswv yim zoo a. Hnub no kuj tsis muaj tus phim coj los tso nrau peb saib na thiab kuj tseem yog tus nyuj tshiab tshiab xwb thiab. Koj yuav twg los hlau? Loob Xas no. Loob Xas ne Mws Khun puas yog? No yuav Loob Xas puag nram Pheem Xais Xus Npus no na. Twb yog ib tug nyuam nyuj tseem me xwb thiab tab sis mas tus nyuam nyuj zoo nkauj kawg kiag thiab na. Kub los zoo kawg nkaus li. Nyuam qhuav yuav los thiab na, qhuav yuav los tau peb hnub rau hnub no thiab no na. Kuj yog tias yuav tau 1000 tawm ntawd lawm na. Yog tias nyuj zoo nkauj kawg nkaus li na. Tus tswv tus no na, kuj yog tias nyiam nyuj kawg kiag li thiab. Muag kiag tus ces yuav kiag tus, muag kiag tus ces yuav kiag tus lawm xwb na. Yog tias nej leej twg nyiam muab tshaj me me ntsis los yog muab tus qub nqi tej zaum nws kuj yuav muag thiab. Yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg kiag na. Nyuj no kuj yog tus nyuj zoo nkauj kawg nkaus li, tus nyuj no me nyuam nyuj tseem mos mos thiab na. Kub los zoo tshaj plaws li thiab.